Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha sizane umba ke obuphuma phaa kwitumele ngikhona umfana omdala, apho umfana omdala bebhayibhayisa phaa ugxa wakhe uDaniel Akpeyi, apho umfana omdala bembalula esithi ke uAkpeyi usebenze kakhulu futhi ke esithi umnqwenelele lempumelelo entle nalapha yakhona umfana omdala esithi ke kodwa ke kuzawubonakala into yokubana ke akekho kumfana kaDaniel Akpeyi ke phaa ke kwiqela leKaizer Chiefs. Embalula ngokuthi ke uzawubonakala ngoluphi uhlobo, ngokubana umfana omdala ebengumntu ebesonwabisa, ebengumntu ebengenachuku, umfana omdala ebengumntu ke ebethobekile nesimilo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ekhuthaza phaa naphaa engenamona umfana omdala. Loo goalkeeper kuthiwa wafumana itshansi ebesoloko ke emkhuthaza emcebisa phaa naphaa. Lowo ke nguDaniel Akpeyi, uthi kukhune ke bazozikhumbula ke zonto phaa kuDaniel Akpeyi, kodwa uthi ke umfana omdala ke umnqwenelele impumelelo apho ke azothi adlale khona khona kamahle ke athe aphuma ke, nangona ke ingakagcwali ke loo nto. Kuthi umfana omdala ingathi uzazimanya phaa neqela ke likaMamkhize Royal AM, apho iRoyal AM ke iqela elikhulu ke licaba ke lifuna ukuqokelela lungise into yokubana ke phaa kwisizini ezayo nalo liqine, ngoba ke ingathi uDaniel Akpeyi ikhona kamahle angathi umfana omdala anganyathela phaa kwiRoyal AM, kodwa ke loo nto ayikagcwali ngokubanzi. Sizazo ke siyikhangelele siyakhe amehlo baphulaphula size nayo xa eseyithe ke yagcwala okwangoku esathetha ke ngamahle baphulaphule. Lowo ke nguDaniel Akpeyi. Nizawukhumbula ke into yokubana ke isizathu esenza le nto yokubana ke iKaizer Chiefs ibe kuyamchitha ke uDaniel Akpeyi umfana omdala phakathi kwakhe noBrandon Petersen kunye ke nale ndodanyana kwaBruce Bvuma, nguye komdala phaa kubo. iKaizer Chiefs phaa isebenzise ke ubuchule ahlala phantsi phakathi kwakhe noItumeleng Khune. UItumeleng Khune yilegend ke yeqela leKaizer Chiefs, umfana omdala wenziwa liqela leKaizer Chiefs. Bungenoba ke xa bembeka phaa bemdibanisa ke noAkpeyi kuthiwe ngomphe samchitha, loo nto ibicaca into yokubana ke bazakhulula phaa uDaniel Akpeyi xa umdibanisa ke nabanye ke aba basebancinci ke bekuhambisana phaa nekamva ke leqela ke leKaizer Chiefs. Not kuthiwa ke uDaniel Akpeyi umfana omdala ebenzeka kubo okanye ke iKaizer Chiefs bingasamfuni. iKaizer Chiefs phaa bekunyanza into yokubana ke ichithe kabadlali abadala kuzosheka abadlali abancinci baphulaphule. Yiyo loo nto ibona into yokubana ke mayiphungule. Banintsi ke awungiye yedwa Akpeyi, abanophakha abafana abadala bakhutshwe nabo Nico Vicho Castro, banintsi ko-Agay, banintsi abafana abakhutshwe phaa, abafana abafana noKhambule banintsi baphulaphula, futhi ke nooDumisani Zuma bakhona, ooBarkas bakhona ke nabo baphume abafana abadala ooCardoso. Loo nto yakuxela into yokubana ke iKaizer Chiefs phaa ibiphungule ifuna ke ukwamkela abadlali abasebatsha, abadlali ke abanefuthe abazophakamisa ke iqela ke leKaizer Chiefs ke. Amazwi ke bephoswa phaa kuItumeleng Khune ke ebhayibhayisa phaa umhlobo wakhe ke uAkpeyi. Nani ke baphulaphula ke ningene nisho ukubana ke niva njani ke ngezi ndaba, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.